Non, là, il y en a un petit du coup. Il y en a le petit. Lui, il est passé depuis là-bas, il arrive. Il est très content. Oui, il y en avait d'autres là-bas. Non, je veux faire un album pour son anniversaire à Tignon. Tignon, le pauvre, viens, parce que tu vois pas chérie. Viens, non, j'arrive à y voir. Tu veux pas te mettre ici devant nous? Tu peux mettre ton pied là. Regarde. Ici. Viens, viens. Tu vas mettre ton pied là. Ça va mieux. Attends, moi je suis comme des petits. Comportement. Voilà pourquoi je vais son papa et sa maman. Il y en a deux, non? Trois petits. Ils sont aussi du groupe.